norok haina hailam so norok nani ok ketal video asa ke norok jotono kaham kurang te sep tong bena hanai tini ni video ke norok norok ani video no title di thumbnail logi na saiman khana tini tam video ngoi tong te tam sanai tabo tirpura tam chol ui tong amuno tuyang te tui ma phagre ka video ketal tabo tirpura tam chol ui tong norok jotono nogoi tong khana y7 Bangalore thangba se dawa hangja to dol rok amuno tui sang tini kisa video nama nayo hongkai asake norok hani video no sajaga na hanai te bojaga na video nai tong kisa comment kai sari dol rok te man kang kai subscribe kai ri dol na wife bana 9 me bini bihik 9 man ni pregnant wife ni khibui te kisa oi no brin telang wife sam Bangalore ni soro sakhe romoi tone re sakha nukhna dol rok norok aputam ni bagai kha borok ni boyos ngai pelai no kom norok nukhna o jaga Bangalore je interview namani sini ta koto jotoni khasuk sata koto bonorom borok norom ya kono interview namani norok jotono mobile no khana YouTube no khana asa khayo kai amo tina kini kes hanai actually borok ni hingkang kai problem tam khana norok comment kai sari tam ni bogi bati rom khana kai boto saka hai kono joto borok to bisas takena kai hayat badal rok na boto bo basina boy kono sai mona tim tu rok noi kai amani bagoi bo jotono ni jini safety ni basina boga ba kai kok sawi mano kai dol rok hayat bang kai botam ni bagai apti ki thang kan kang kai boy ngo time masana tulang wise Bangalore se thang wise tir was ya oh my god wise men train kalai sa oh my god ngabotabo yang wala tong nai yang na har kang kai yang masane future ses yang ona haka kete masane future ses ek digi na kan ke ek jona ne future ses te digi na haka ka dujon ne future ses ayat badal rok te on nga sukro bisali dudina rok khana mo sanga next video te na robe sukro bisala ne dal rok hayat ba kam actually brong nge belai no boyos kom wan sukmani kom ko muni bagoi hai rok malayo mono dakti no marriage hai ba borok ni celane boyos to 18 bosor sikaya ko already bo kaija goise paisak 18 bosor sikaya ko botabo pori lekha pori nam jora siko kai temasa burini to titam sanai 15-16 bosor siko bo hai re dunia ses hai ba dol ro kai amono প্রথমত iko nang kai skok tungoi phayo dol rok je onek bor rok sao লেখা পড়ি tangkane tabu ngke সরকারি চাকরি মালিয়া po apo to kubui nongoi mano boro ko bangkai competition ngoi thangka ngke abo ban kaham মানে কম্পিটিশন নং জিতি কাঙ্গে সং মানে বিলে জব হায়াতে বা সরকারি চাকরি গে আবা হাইং না কাঙ্গে তাবু বড় রকম মসাউই তং লেখা পড়ি কোনো লাভ করে এই জব টপ মায়া না এই মন বকাইসা লেখা যদি পড়ে ওই তং কাহাম করংকে পড়ে ওই তকা বিনি তিনি ও যে mong ganang mong kuri ni bini abo hai dang kamo ba tabo bo pore oi tong hanga bo college rok pore oi tong kamo aba madumik 12 rok pore oi tong kamo bo tingola kamo ngkai ba bini wan suk mani tebo bus kango tebo ka wan suk mani phai kamo amo ati ati ba dol rok ngkai muno sobse sung সরকারি জব mantung man ya tun pori nalen angai nung jesuk pori nai asuk nung sinai nung মানে borok bai kok sana ne rangnai wan suk mani ne ka wan suk nung phainai onek kisono nung chen sungoi thangnai ene nung jodi lekha poriya iko titamung naisa ni wan suk ma ulta wan suk angka titamung naisa ni future pura dong songoi thangnai mono nukhna borok tini lekha pori oi tong angka borok tini bui hai kaino college logo pori tong kamu borok ni buskani future ni borok wan suk mo in future ni borok wan suk kamu ngke tamba borok income lekha pori kan income so bui